Uumar, croeso I Studios y Chryn. Pob yn iawn? Ie, yeah, good job. Pob yn hapus, pob yn gyffyrddus. Da iawn, da iawn. Dyn ni nabod y tri hynny chi o fandiau gwahanol. Bandana, Brychu Hir, Tom Ap Dan. Just enw di dyna, da. Tom Ap Dan. Ond, dych chi yma heddiw mae cynrychioli Uumar. Sean, ella, sut ti'n dechrau just rho bach o gefndir y grŵp i fi? Cefndir y grŵp? Wel, nath o ddechrau, mwy awr efo Tom a fi, jyst yn jamio yn stafell welyn y brifysgol, lly. Ac ar y pryd, o'n i byw efo Rhys, oedd Rhys yn mynd o fewn efo ni. A athyn ni recordio cwpl o ganeion, fatha samples, demos, fath o beth. A athyn ni jyst penderfynu, o, waith ni gigio efo rhain. So athyn ni ddechrau band. Be ydych bwriadau chi efo hwn, sa? Achos yn amlwg, dych chi wedi gyd i wneud cerddoriaeth a gigio a pethau o blaen. Be sa'ch chi'n gwneud o wahanol efo Uumar? Wel, dim bwriad ni, really, sy'n meddwl. Just dechreuodd e fel bach o laff, really. A fel, just, ni'n joio gig, ni'n joio recordio cyfarwiaeth. A son, you know, son i moyn neud arian mas o fe, na, newid hanes cyfarwiaeth. Na i ddeth nhw gadw'r pres, ti'n man i'n Dwi'n anghytuno o'r rhys. Gyd am y pres. Na, just bach o hwyl, gweld lle mi'n mynd i'n joio fe. Os ni'n cario ymlaen joio fe, byd i'n cario ymlaen neud i gyfarwiaeth, meddwl. Gynnwch chi EP allan ar hyn o bryd, a cynnion oddi ar honno, dych chi wedi bod yn gan ni heddiw. Ond, dych chi ar y ffordd nôl fewn i'r stiwdio yn barod, ynddach? Ie, ni'n mwyn siol cadw'r moment. Ymlaen, ni'n mynd mewn i stiwdio Mae Gwynedd, lawr yn Gyrdydd, i just wneud sengl fach i cadw'r momentum lan nes y haf. Mae'r gigs fawr yma sy'n dod lan dyn ni'n haf. So. Efo Mae Gwynedd wedyn, felly be ydych chi'n gobeithio gael allan hwnna? Os y rhyw sŵn gwahanol ydych chi ar ei ôl? Mae'n trwm yn trwm mach, dyn ni'n meddwl. Mae wedi mynd bach fwy tywyll a ffrynt, dwi'n meddwl. Ydych chi'n eitha trwm yn fyw? Mae be ydych chi wedi gwneud yn ei heddiw yn drymach na'r recordiad, yn dydy? Ie, fi'n meddwl yma fe. Mae agwedd wahanol ydyn ni yn fyw pethau bach yn gyflymach. Mae'n y teddiad i'n ein o'n chwarae fi, o'n ei droi o fyny chyda, gwaen sit i'n gael eto. Sut wyt ti'n ffeindio fod y Tom, achos ydyn ni'n arfer golch di fod y gitar acwstig, fod yn dawedog. Ond mae hwn wedi bod yn sŵn i chdi, ti'n gallu handlo fo? Do'n i ddim yn dechrau, dwi wedi arfer. Ti'n arfer hwn? Dwi wedi... Mae'n gwella. Mae clistau fi wedi arfer. Ond na, dwi'n licio cymryd cam yn ôl a jyst gallu concentrate ar chwarae gitar mwy. Os a gigs ar y gweill dros yr ha yn enwedig? Craig Mawr yn rha. Craig Mawr yn rha, ie. Gig nesaf sy'n dan i'w... O'n i ddod Royal Welsh i'r sioe brenunol. Yn sôn am ni fod yn... Yn brofiad, bydd. Brofiad. Llawn ffermwyr. Ie. Ie, wrth gwrs bydd e llawn ffermwyr. Wel, ie, sori. Swn ffermwyr yn mynd i Royal Welsh, myth dynas. Na, dwi'n cael pobl dynas, dwi'n gyd. Ie, ie. Ti'n cael gwahanol. Gyd yn fatha hipsters yn cyrraedd yn bydd lle. Na, a ni ddim fewn i hynna. Diolch yn fawr i chi am ddod fewn. Diolch yn fawr i chi. Pob lwc efo recordio a bob dim ddech chi'n neud. Diolch yn fawr.